Абазақәа рымҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усура иаҿуп. Иазгәаҭатәуп ари хҭыс дуны ишахәаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыреи амашьынаныҟәцаҩцәеи. Абазақәа рымҩа ианысуеит аџьармыкьа араион ҿыц ирыбжьоу автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршрут таксиқәа. Амҩақәа хьҭаԥҽыз иахҟьаны, акыр ауадаҩрақәа рхы ргон аԥсҟы зкыз ауаа. Аҟәа ақалақь амҩа хадақәа ируакуп абазақәа рымҩа. Араҟа ирацәоуп адәқьанқәа, акаҳуажәырҭақәа, анаплакқәа. Мышкы иалагӡаны хыԥхьаӡа рацәала ауааԥсыреи амашьынақәеи анысуеит. 25 шықәса раахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡац. Иахьа уи алыршахеит. Аиҳабыра ҳабжьы раҳаит, иҭабуп идуӡӡаны, ҳара мацара ҳакәӡам, даргьы еиҿнакаауеит, зегьы еиҿнакаауа ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа Анцәа иҟынтә ҳмашьынақәа ииасуа абас иахьаҟалаз иҭабуп идуӡӡаны ҳәа зегьы еицаҳҳәаратәы ҳауп, ҳаигәырӷьоит, аныҳәаха ҳахьыргәалашәаз, Аԥсны иахәо ахьаҟалаз иҭабуп идуӡӡаны. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагон амҩаду аҭагылазаашьа. Акаҭран акырџьара иҭаԥҽны иҟан, ақәа анаулак аӡы рҭатәон, аҳәынҵәа ҟалон. Еиҳарак ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа ауаа рус еиҵанархон. Иахьа хымшуп абазақәа рымҩа акаҭран ақәҵара иалагеижьҭеи. Амҩаду аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьу 2 300 000 мааҭ аԥара азужьуп аҳәынҭқарратә биуџьети аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны былтәи рҟынтә. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара. Амҩаду иқәырҵо акаҭран аҿыгҳара 7 сантиметрак ыҟоуп, аҭбаара 10-11 метра. Аура наӡоит 300 метра инареиҳаны. Иахьа абри абазаа рымҩаҿы ҩ-кварталк акаҭран ықәҵара ҳаҿуп. Апрезидент ирыдиҵеит, аҷкәынцәа ҳацхраауеит, Абхазтоп аиҳабы абра аҷкәын дыҟоуп. Аӡәгьы даҳԥырхагамхар, ҩымш рыла, хымш рыла абри иқәҳҵоит. Иазгәаҭатәуп иара убас Алашарбага аҳабла ахьалаго инаркны Ешыра ақыҭа Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟынӡа узго амҩагьы акаҭран ықәҵаны ишалгахьоу. Абазақәа рымҩала иныҟәо аџьармыкьеи аҳабла ҿыци ирыбжьоу атроллеибусқәа иахьа инаркны уаҵәынӡа рныҟәара аангылоуп, аха арҭ ауадаҩрақәа аамҭалоуп. Мышқәак рышьҭахь еиҭарҿыцхо амҩа агәахәара рнаҭап ҳақалақь ауааԥсыра. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.